Lēsoni huluhulu, tohi ʻa Siosiua, vahe 24, veesi 15. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Pea kapau ʻoku hā kovi kiate kimoutolu ke tauhi ʻa Sihova, mou fai homou fili he ʻaho ni, pe ko hai te mou tauhi ki ai. ʻA e ngaahi ʻotua naʻe tauhi ki ai, ʻa e ngaahi ʻotua naʻe tauhi ki ai ʻe hoʻomou ngaahi kui naʻe nofo ʻi he tuʻa vaitafe. Pe ko e ngaahi ʻotua ʻo e kakai ʻAmoli, ʻa ia ʻoku mou nofo ʻi honau fonua. Ka ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. Ka ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. Kaveinga, fili ke tonu, pe ko hai ʻa e ʻotua te ke hū mo ia ki he 2017. Fili ke tonu, pe ko hai ʻa e ʻotua te ke hū mo ia ki he 2017. Heʻikai lava ke ke tauhi ha ʻotua ʻe ua, he te ke fehiʻa ki he taha, kae ʻofaʻi ʻa e taha. ʻOku mātuʻaki fiemaʻu ia he pō ni ke ke fakapapauʻi ho fili. He naʻe fakapapauʻi ʻe Siosiua ʻa ʻene fili, ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. Fēfē koe he pō ni? Ko hai ʻoku ke fili ki ai? Fili ke tonu, pe ko hai ʻa e ʻotua te ke hū mo ia ki he 2017. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga, kāinga, hono fai ʻe Siosiua ʻa e lea ni. He kuo ongoʻi ʻe Siosiua kuo vave ke māvae pea mo e kakai ʻIsileli. He kuo ne aʻu ki he taʻu 110. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ui mai pea mo fakatahatahaʻi mai matakali kotoa pē ʻo ʻIsileli ki Sikemi. ʻA e kau mātuʻa ʻIsileli mo honau kau houʻeiki, ʻa e kau fakamaau mo honau kau ʻōfisa, ʻo nau fakatefua mai ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. Pea fai ai ʻe Siosiua ʻa hono fakamanatu kiate kinautolu ʻa e ngāue lahi naʻe fai mai ʻe Sihova he hala fononga naʻa nau foua mai. He feinga ʻa Siosiua ke toe fakapapauʻi ʻa e tauhi ʻotua ʻoku nau fai ʻe haʻa ʻIsileli, naʻa kuo nau hiki mei he tauhi kia Sihova. Ko ia naʻe fai ai ʻe Siosiua ʻa e ngaahi lea ni, kae tali mai ʻe he kakai, Siosiua, mole ke mamaʻo haʻamau liʻaki ʻa Sihova, kae tauhi ha ʻotua kehe. Mole ke mamaʻo haʻamau liʻaki ʻa Sihova, kae tauhi ha ʻotua kehe. Ko ia naʻe fai ai e kovinānite ʻa Siosiua mo haʻa ʻIsileli ʻi Sikemi, he nau fokotuʻu ha maka ke fakamoʻoni ki he lea naʻa nau fai. Ko Sihova pē te mau tauhi ki ai. He naʻe mahino ki he kakai ʻIsileli ʻa e fuʻu ngāue lahi kuo fai ʻe Sihova maʻa kinautolu ʻi he ngaahi faingataʻa lahi naʻa nau fetaulaki pea mo ia, pea mo hono ʻomi kinautolu mei ʻIsipite. Pea ʻi he pō ni, kāinga, ʻa hono toe ofongi pē kitautolu ʻe he folofola. Fili ke tonu, pe ko hai ʻa e ʻotua te ke hū mo ia ki he 2017. Naʻe fili ʻe Siosiua te nau tauhi ʻa Sihova. He naʻe mahino kia Siosiua ko e kiʻi tamaioʻeiki pē ia kia Mōsese. Ka ʻi heʻene kau ʻi he ui ʻa e ʻOtua ke tataki ʻa haʻa ʻIsileli ke fakaaʻu honau fononga ki he fonua ʻo e talaʻofa, naʻa ne fiefia ke tali. He naʻe mahino kiate ia ʻe tau ʻa Sihova maʻa kinautolu. Kāinga lotu, ko e meʻa pē ia. Kāinga lotu, ko e meʻa pē ia ʻoku feinga ki ai ʻa e kaveinga malanga fika hiva ʻo e pō ko eni. Ke fakapapauʻi ʻa ʻetau fili. Pe ko hai ʻa e ʻOtua te te hū mo ia ki he 2017. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau kau fakataha mo Siosiua he pō ko eni. He fili kia Sihova pea mo haʻa ʻIsileli, ko ia ʻa e ʻOtua te tau hū mo ia ki he 2017. Fononga kuo tau fai mai pē mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Lahi e ngaahi faingataʻa kehekehe naʻa tau fou mai ai. Melemo ai ʻetau ngaahi moʻui. Tuku pē mei he ʻikai ke tau fili ʻa Sihova ke kamata ʻetau ngaahi moʻui he taʻu ko eni. Makatuʻunga mei heʻetau fili hala. Fono faingataʻa. Fono peata. It's hard to serve God when your mind is saying something else. It's hard to serve God ʻi he taimi ʻoku ke aʻu ai ki ha palopalema, lahi e moʻua, lahi e fiemaʻu kehekehe. Faingataʻa ho hala fononga ke ke fili ʻa Sihova ke ne taki muʻa ʻi hoʻo fononga. Ka ko e poleʻi pea mo e uki, kāinga, fanongo ʻi he pō ko eni. ʻA e folofola naʻe fai ʻe Sīsū ki he tangata Fālesi ko Nikotīmasi. Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ne lava ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau fanauʻi mei he Laumālie, he ko e Laumālie ia. Pea ko Sihova pē ʻa e ʻOtua ke tau fili, ke tau hū mo ia ki he 2017. Kāinga lotu, kāinga tui, kāinga fanongo. Ko e pole ia ʻo e kiʻi malanga fika hiva ʻo e pō ko eni. Ko e teu eni ke tau kolosi ki he taʻu foʻou. ʻOku mahuʻinga lahi ke tau fili ke tonu. Ka ʻi ai ha taki hangē ko Siosiua, ko e monūʻia lahi ha siasi, pe ha fāmili, pe ha sosaieti, pe ko ha taha pē. He ko e ʻuhinga ia ʻo Siosiua, ko e fakamoʻui pe ko e salvation. Pea naʻe ngali pē mo hono hingoa mo ʻene founga taki. Ka ʻo kapau te tau fiu ngofua, te tau hama hono ngaahi tāpuaki mo hono ngaahi monūʻia, kuo ne ʻosi tokonaki maʻa kitautolu ʻi he taʻu foʻou. ʻOku ou toe fakamanatu atu ke tau kau fakataha mo Siosiua ʻi he fili ʻa Sihova, ke tau hū mo ia ki he 2017. He ʻoku tatau pē ia ʻaneafi, tatau pē ia he ʻaho ni, pea tatau pē ia ʻo aʻu ki he kuonga. ʻOku tau monūʻia, ko ʻetau maʻu ha ʻOtua ʻoku ʻikai e ʻata ʻo e feliliuaki. Ka ʻoku tatau pē ʻi he 2016, hū mo ia ki he 2017, ʻoku kei tatau pē ʻa ʻene ʻofa. Fili ke tonu, pe ko hai ʻa e ʻOtua te ke hū mo ia ki he 2017. Poupou ki ai e kiʻi punake 167. ʻEiki ko e kapiteni ʻo e tau ʻo ʻIsileli, pea mo e takimuʻa ki he kakai fai fononga, ke nau maʻu ʻa e fonua kuo tuku ʻi ʻolunga. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he pō ko eni. Mālō.